Oke, saya rekam. Ini saya rekam saya guna OBS ya nih. Oke, ini adalah link ini yang saya bagi tadi itu yang dia punya alamat kan, dokumen google.com spreadsheet. Ini adalah laman ini dia apa nih? Dia link terus JPN tahu nih apa yang dia akan dimasukkan. Ini saya reload. Jadi yang di sini sekarang Ustaz dia sudah masukkan nih, Ustaz Farhan dia baru masukkan dia punya ini, Yowi belum masuk lah. Sebab dia akan auto save. Rekan-rekan ini auto save yang saya nampak di sini. Ini yang akan diambil nanti data untuk yang saya paparkan sekarang ini kan, diambil data oleh JPN. Ini untuk ranau saya ini. Untuk 25 daerah, 25 24 daerah kita di Sabah ini semua ada. Semua ada nih. Oke. Dan di sini kita lihat SPM, ini SPM yang betul. Betul nggak SPM ini? Bunutan 3.64 ya sudah susun lah. Itu 2020. POV yang di sini ini adalah POV yang tempat yang PPT dan tuh PPT kah? PPT akhir tahun kita buat yang dibuat oleh di sekolah berdasarkan kepada yang persen di rumah kah? Kan? Oke, ini ya bilangan KPI. Mohon rekan-rekan di sekolah sekarang ini kita disebabkan kita punya KPI kita sudah tentukan 3 poin pula 4.90, maka kalau boleh kan kalau macam 5.20, 5.40 tuh kasih turun lagi lah macam SMK Lohan 5.0 kan. Coba kasih cari mana peluang kita, di mana peluang kita. Sebab ini KPI kita saja nih. Tercapai itu tidak Allah itu kita tunggu kita punya usaha lah. Macam yang kepala 5 kan kita kena kepala 4 lah di sini. Oke. Okay? Kemudian ini adalah mungkin rekan-rekan boleh buat. Sebab kalau 5.2 ini 5.4 ini dia jauh kan macam Zaida, Mas Saleh, sama Lohan kan. Kita boleh nampak terus di sini. Ini disediakan oleh Tuan Anwar ya. Jadi ini tapak ini JPN boleh nampak. Oke. Kemudian calon kita nampak. Calon ini macam kita. Assalamualaikum Ustaz. Maaf saya mencela sekejap. Oke. Berkenaan dengan data SPM yang GPMP 2020 tu yang dalam paparan sekarang, macam dia silap, mungkin silap lah sebab kalau yang saya dapat dia 5.45 tapi yang ada di situ 54.9. Oh ya okay, ini. Itu saja. Oke. Ini SPI yang letak nih. Nanti Ustazah boleh ubah tuh. Ubah ya. Oke. Ubah saja sebab ini daripada SPI ini saya tidak ubah nih. Yang mana yang ini sebab kalau kita tekan kalau macam bunuh Tuhan kan 3.64 nampak yang ini kan besar dulu 90. Ini kalau kita tekan dia ada nomor nih kan. Mananya ubah ya di sini. Kalau kita tekan contohnya macam nih. Dia nih EIF error nih kan. Ini jangan kita delete dia punya ini formula nih. Yang ini aja kita tekan. Ini kan ada nomor 1 nih kan. Ini yang ini kita ubah. Yang ini boleh diubah. Ini. Saya boleh ubah? Bos ya. Oke. Ya oke baru ketasan. Berpesan enggak ubah ya. Ini nanti di negeri nanti bila juran cakap ini yang ini nanti sih akan ada data di SPS ini pun ada juga nih. Oke kan? Oke, untuk yang sekarang nih sebab ini akan diminta pada hari Jumat. Mohon supaya hari Jumat itu sudah lepas lah. Sekarang ini SMG itu Mbak sambung Ustaz Duamin dia belum balas, mungkin dia kali tidak lain kali kan. Tapi tidak masalah. Oke, ini sudah isi. Ini KPI ya. Jangan ada yang gagal. Tadi saya tengok ada yang gagal, saya terkejut. KPI pun ada yang gagal. Jangan ada yang gagal lah. Oke. Dan sekarang kalau kita tengok ini. Nak tanya. Oke. Dengar ya? Dengar jelas. Itu yang TOV tu. Yang TOV tu.
3.94 Kemborongo, itu yang bila punya bah. Itu bukan KPI kah? Ini TOV yang tingkatan 4 dulu. Yang tingkatan 4 tahun lepas. Sebab saya punya ni macam ini macam saya punya KPI ni. KPI lah ni. Betul lah ni. Dia okey. Cuba cek, Bukan nampak ke yang tangan di bawah ni saya letak? Yang ada sini, ni ada penunjuk ni kan? Ini KPI. Ruang KPI ni kan? Ini KPI Mana tak ni. nampak? Saya pakai ni. Mana? Tak, yang saya punya Kemborongo tu 3.94 TOV tu yang tingkatan 4 punya kah? Iyalah, di mana lagi? Itulah TOV. TOV kita. Jadi Sekejap, kenapa macam yang silap ini tau. yang mana ni? Macam silap tu. Iyalah. Ini saya punya KPI tu. Iyalah. Sebab macam saya KPI pakai lah ni. lain je. Oh ini, KPI ni. Itu KPI saya betul. Jadi yang TOV dia berapa? Nanti Ustaz boleh ubah? Itu KPI. Ni Masih saya setengah boleh balik ubah lah. ni. Okey. Dia punya Sekejap. ah, Bukan di auto masuk ke sana. tidak, dia bukan auto masuk. Dia cuma auto save saja. Okey, KPI. Ustaz boleh ubah kah? Saya pakai komputer, pakai handphone, tak boleh. Pak Ustaz kasih ubah sekali yang Mat Saleh punya SPM 2020 Yang ini? tu. Ini Dia berapa? KPI 5.45. Ya. 9 ya, 5.47. 5.97 Kemborongo. Terima kasih. Apa dia punya TOV berapa? 5? 5.97. Oh, itulah 5.97. Ini boleh ubah nih, ubah aja nih. Benar-benar kan dia betul, ubah aja nih. 165. Berapa? 65? Iya kah? Dia dengar Ustaz. Ini Ya, 65. Okey, ini 65 lah. Ini kita yang letak nih. 65. Mana yang contohnya kan? Mana-mana yang hijau nih yang ada, bila kita tekan dia ada IF, ini jangan kita ubah. Macam ini kan, AF, kan ini jangan diubah. Tapi yang ini saya tengok yang SMK Menurut Tuhan, bila saya tengok BIL dia kosong, saya tengok Kemborongo, hilang dia punya, masih ada. Saya tengok SMK Kondasang, hilang dia punya formula. Maknanya formula dia ni, di-delete nih. Ini jangan delete. Ini macam di-delete sudah nih. Ini kan ada sum kan. Macam lah. Dia boleh buat lah. Oke, ini betul. Oke, saya cuma maklumkan ini saja. Nanti isi yang ini. Kemudian untuk yang AR2, tekan tuh tengah. Ya, ada kan yang tangan ini kan. AR2 tuh. Akan muncul yang ini. Semua ini diisi oleh guru. TOV dia ni kan. TOV dia otomatis ada di sini. Banyak yang ada di sini. Oke, untuk yang AR2 ini biasanya bulan Mac. AR1, AR1 ini bulan Mac, AR2 ini pertengahan. Jadi untuk yang AR1 ini, kalau yang sudah ada, kalau yang sudah buat lah. Dia ada di sini ya. Makluman juga, setelah kami dimaklumkan, yang GL, PL, K, semua tahu juga kan? GL nih, garansi lulus. Markah dia adalah 30. Ya Ustaz. Ya. Tolong kasih letak itu bilangan yang K, yang grade G, yang bahagian K tu. Dia sudah letak tapi macam mana boleh hilang sana ya? Berapa itu ada tu? Saya pun tidak ingat. Dia ini markah dia 1 sampai 19 ini. Ya, 20 sana tuh Ustaz. 20. Bukan 20. Dia auto save ini. Kenapa nanti saya tengok balik? Oke, nanti isi itu. Nanti dia ini auto save. Sebab dia ini di di internet ya, semua ini auto save. Yang pastikan kita punya internet itu laju. Laju lah kan, yang boleh capai lah. Yang ini, nih. Tentunya kalau ada bilangan gagal nih kan, ada jumlah lah di sini nih. Saya rasa kamu Ustaz tolong kasih tahu 19. 19. Ya, saya takut saya lupa. 19. Ya, 19. Oke. Ya. Kenapa ada GL, PLK ini? Sebab kita untuk fase 1 nanti, untuk yang macam ini kan, E plus sampai I ini kan, I ini lulus, sempat dulu markah kita. Untuk kita buat percobaan, bukan percobaan, pemeriksaan. GL ini gagal, grade G ini gagal. Jadi maknanya gagal ini kita ada activity
activity untuk diorang. Yang macam saya sudah terangkan lah apa latitude bilang nih biasanya latitude ini. Ini selepas habis syllabus semua kan? Oke, ini tolong letak, ini untuk ER1. ER1 macam semua sudah letak nih. Maknanya kita tengok di bawah, kalau kita mau untuk daerah Ranau, maknanya kita dapat 5.38 tahu. 5.38 nih. Hebatnya budak-budak nih. So, kita dia coba tengok tuh nota yang Tuan Anwar bagi. Dia bagi tahu pastikan apa dia bagi tahu lah. Pastikan dia bagi tahu yang kita punya GPMP ini adalah 6.8 bulan 3 ya. Yang 5.38 ini bagi tahu kasih kecil nih. Mananya kasih buat lagi itu bila itu kan. Kasih kecil yang merah nih. Kasih kecil ini supaya dia akan naik ke sini. Ke bahagian D dan E. Latihan lah. Coba baca tuh nota yang saya kongsi tuh. Sebab ini tindakan kita, ini tindakan guru apa yang mau intervensi dan kalau kena tanya nanti, apa intervensi kamu untuk yang sebutlah saya intervensi saya ini. Itulah sebab saya tidak galakan kita salahkan murid. Saya galakan kita sebut yang saya buat begini. Murid saya begini nih, untuk yang tentunya kalau macam SMK bunuh Tuhan. Dia punya data kan. Dia bisa dia terus ada auto bahasa ini. Contohnya kalau macam SMK apa nih? SMK Kemborongan misalnya. Dia ada yang gagal kan? Belajar gagal nih. Mana ini? Dia dari sini nih. Delete kamu kali ini. Delete dia punya formula. Dia ada formula nih. Jadi sebutlah yang murid itu ada yang sebenarnya kritikal itu begini. Saya buat begini. Elakkan itu yang salahkan budak lah. Ya, untuk yang ER2 sepas pertengahan tuh kita di pertengahan nih ER2 tuh IC saja di sini kita akan tahulah lepas itu apa tindakan kita untuk kemudian kita tekan lah ayat 3 belum ada kan percobaan kemudian untuk makluman juga di sini akan ada ETR nih ada ETR coba cek di dalam data nih ada ETR nih kita klik lama ini TR. Biasanya di ujung sini ada ETR nih. Coba kamu cek lah macam ada ETR sini nih. Markah. ETR markah budak kita ada. Tapi itu yang di ini yang untuk keseluruhan. Untuk yang coba cek lagi yang data yang saya bagi Excel yang saya bagi itu. Di situ ada nama budakan, kita boleh ubah di ETR dia. Ini tidak boleh ubah, ini keseluruhan sudah nih untuk analisis. Oke, jadi ini untuk maklumat kita saja. Saat ini, sebab ini saya akan pergi kantor negeri, dan ini kita punya sekarang lah. KPI ada di sini, pemborongnya ada E plus dia tiada, dia cuma ada E. Mananya nih, timbuk belum ada lah KPI dia kan belum diisi. Jumlah dia di sini. Sebab ini benda ini akan sini saja, dia tidak akan delete nih. Oke, analisis kami. Begitu saya akan bentangkan lagi. Bapak ini sudah siapkan? Ada mau tanya kah tentang yang pengisian ini? Ada mau tanya? Kalau tiada, 1, 2. Tiada. Oke, sekarang saya akan terus ke yang dekat bagian G yang merah tu dia ada apa ni? Ada formula ke? Dia biasa ada formula nih. Itu ada AF error kan nih. Coba kita tengok yang di bukan AF. Dekat tempat. Yang bahagian mana? KPI? Besar. Ustaz keluar tu, Ustaz Yus keluar. Dia biasa, dia sudah ada formula nih. Okay, contohnya macam kita pergi KPI. Ini yang kalau kita klik kan nih, dia tidak formula 3.64 kan. 100% mananya dalam FX yang saya tunjuk sekarang nih, FX tuh yang ada error nih kan. Coba nih. Mananya kalau di sini tiada formula, mananya dia tidak formula lah tuh. Kita boleh letak. 100 nih enggak perlu. 100 nih kita buang gitu aja. Nah, dekat tempat yang saya punya file ni dekat G tu tak ada formula tau. Ya. Yang saya copy tu tak ada
formula. Oh, ya yang Sampai sini nih, untung. namanya, tapi yang ini lebih. Oh, kalau di link yang JPN begini, dia ada formula. Nah, siapa ya, letak kosong lah. Sebab submit daripada sana kan. Yalah, Sampai bawah kosong ni, kan ada formula. kira tuh kalau begitu dia ada yang tersilap lah kali. Tapi kita boleh reka sendiri nih. Kalau kita campin Excel kan, boleh reka sendiri. Secara kan kita reka sendiri. Malah saya tulis tangan je. Mana boleh, nanti kena Tulis kira tangan je, begitu. Oke, macam Irna nih, dia kosong di sini. Dia letak tulisnya ada error, dia ada formula kan? Itulah sebab dia KPI ini bilang dia lulus. Nah, semualah 35 ini lulus kan, dia ada formula sini. Biasanya kalau kita letak di sini, contohnya sinilah pemburungan 5. Contoh. Nih dia akan turun sini. Ini dia sudah turun. Boleh nampak kan? Ya nih pemburungan punya nih. Ini kita letak 6 tadi kan. Yang formula itu nanti dia otomatis tuh ya nih formula. Ini IF. Tapi kalau dia sampai di sini nih, kalau sampai SMG Kundasang, dia formula dia hilang. Mananya ini dia delete nih. Tadi ini. Nah, formula ini biasa nih. Yang ada formula itu yang penting jangan isi lah. Jangan kita isi apa-apa. Nanti dia hilang demi formula. Kalau kita guna yang ini. Oke? Oke, kemudian untuk makluman juga rekan-rekan, nanti isilah lepas nih, sebab semua daerah kami kena suruh buat begini. Oke, saya akan bagi yang ini. Oke, ini yang kita dapat tadi kan, sudah buat. Ini untuk yang KPI JPN. Sudah, ini yang KPI JPN, maknanya pendidikan Islam. Untuk yang daerah Ranau kita boleh tengok di sini. Ada juga tuh di situ di bawah. Kalau di coba kebalik yang tadi tuh. Kalau di bawah nih, untuk Ranau kita akan dapat yang ini terus. Ada dia punya peratus. Maknanya kalau SMK Timbua dia cuma isi apa tuh yang SPM tahun lepas. Ini dia cuma tinggal 1 batangnya lah. Yang lain ini 3 batang, maknanya lengkap dia punya data di sini nih. Ini kan? Ini kan tersebut 6.48, 5.4. Maknanya ini KPI 4.74 ini KPI dia nih. Betul lah, ini TOV. Maknanya dia akan, kalau dia turun tuh, maknanya dia ikut kira hebat lah. Oke, paham kan? Oke. Dia sudah dari sini. Jadi ini adalah ringkasan untuk daerah. Kita boleh tengok nanti. Oke, kemudian saya balik lagi di yang bahan pembentangan ini. Ini kalau boleh siap Jumatnya lah, baru jangan minta data kan. Ini adalah R1 kita. SMK Matupang yang tadi belum ada kan, mungkin ada sudah lepas nih. Nanti saya akan copy di sinilah. Ya, Timbua sudah ada. Mananya kita cara tengok yang ini untuk daerah. Untuk yang ER2 nih, R1 atau. Nanti coba kita tengok di bawah nih. Di bawah sini kan. ER2. Di kita bawah sini. Kita punya ini contoh lah. R1 nih di bawah sini ya. Kita boleh nampak tuh keputusan untuk daerah punya. Kita pergi bawah, daerah. Ini daerah punya. Maknanya 4.48. Sebelum R1. Sebelum Timbua masuklah untuk apa nih? KPI kita nanti dijangkakan Timbua belum masuk, maknanya 4.80. Kita punya target 4.9 kan, maknanya insya Allah lah lepas. Ini KPI lah kita boleh nampak di sini. Oke. Kemudian di dalam nih nanti untuk R2, R1, R2 nanti isi, kalau yang sudah isi ini bisa akan jadi bahan dengan untuk pembentangan. Untuk makluman kita juga dia akan ada analisis. Untuk sekolah pun ada analisis untuk yang daerah punya tuh. Yang saya bagi dulu pun untuk daripada untuk baik sekolah, baik ada murid pun ada analisis juga situ tuh. Apa yang kita akan buat? Ini analisis dia untuk daerah lah. Ini yang daerah punya analisis tekat ini. KPI kita ialah ini. Ini sebelum Matupang dia masuk tadi. Kemudian ini ER1, ER2, ER3 belum lagi kan. Oke, dan kemudian ini adalah analisis.
GPMP, tapi ini macam mana kan nih tadi itu. Oke, kemudian analisis GPMP ini saya akan masukkan untuk pembentangan kami nanti. Dan mohon juga sekolah, ya RX ini saya tidak tahu apa nih. Oh, yang tadi. Mohon juga dalam data itu nanti tolong bagilah isu atau punca masalah. Ini saya tidak letak buat. Ustaz Kapsa tadi dia ada bagi saya isu guru, isu murid. Kemudian ini intervensi-intervensi yang dicadangkan oleh daerah untuk sekolah. Boleh nampak juga kan macam mana head count itu kita gunakan untuk kecemerlangan dalam SPM. Yaitu fase 1 kita habiskan silabus kalau untuk daerah Randau. Fase kedua dan 3 ini adalah untuk kita kecilkan yang gagal. Yang GL, PL, dan K tadi tuh. Yang kritikal kan kita kecilkan dengan LGTB yang adalah nih. Intervensi ini 10. Dia ada 13 ya sekarang. Tapi kalau ada tambahan sampai bab yang dalam saya baca ada 215 teknik LGTB, pilih saja. Cari saja lah. Saya baru jumpa 13. Kemudian selepas fase 4 rekan-rekan boleh guna daripada C+, gunakan intervensi yang berkesan efektif. Macam Ustaz Zairna dia bagi tahu yang dulu tuan yang dia perkenalkan soalan dan jawaban yang betul ya kan, dia gunakan untuk itu fase keempat yang bermula C+. Kalau C+, lah C+ ke atas untuk kita capai cemerlang. Oke, ini adalah perjalanan kita buat untuk daerah Randau. Bab ini sebenarnya saya buat kajian juga nih. Macam mana cara untuk yaitu untuk yang guru-guru baru boleh tengok yang ini. Kalau tidak paham boleh macam ular, macam apa nih, ular banyak kan. Oke, head count, kita tengok head count masa tingkatan 4 yang ini. Kita buat ini TOW. TOW, kemudian fase 2 dan fase 3 ini adalah kita buat lagi TOB, bab sudah habis syllabus. Dan fase 4 kita tengok head count juga. Berdasarkan kepada head count untuk fase 4 kita tumpukan supaya budak dapat bukan L, cemerlang lah. Dia bermula pada C+, sehingga ke Dan yang saya nampak adalah lagi TOB yang paling cantik masa ini adalah LGTB modul. Terbeza kita sudah buat. Terbeza ini kita sudah cari masa fase 2 dan fase 3. Terbeza menanya kalau kan coba lihat untuk kalau yang baiklah BC itu kan. Oke, kemudian ini yang dicadangkan oleh pendidikan Islam. Kita pun sudah tahu sebenarnya benda-benda ini dan kita cuma tinggal bagi budak saja. Dan untuk makluman juga ini untuk SPM dan untuk yang ujian pemeriksaan SPM. Untuk yang PBD pun sudah ada, tapi di sini saya tidak maklumkan lah. Yang adalah teknik LGTB yang saya rasa ramai sudah kawan-kawan tingkat 5 tahun nih. Dalam sekolah rendah, jangan tidak ambil kisah lah nih. Rendah kalau boleh membaca gitu. Di sekolah tingkatan 1 dicadangkan boleh mula sudah nih. Sepertinya tingkatan 2 tadi kalah. Ya, jadi saya rasa itu saja. Yang saya akan bawa pun ini adalah salah satu teknik yang akan saya akan berkongsikan untuk DP negeri lah pada bulan ini. Saya itu saja untuk Muhammad. Kemudian saya rasa habis itu saja. Berdasarkan ada soalan terkejut sama. Ustaz, siapa? Ustaz, saya mau bagi respon dulu. Oke. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati KU UPI Daerah Randau dan juga Ustaz Azrun selaku moderator kita pada hari ini. Baik, untuk makluman SMK Mat Saleh dia punya bilangan yang calon SPM 2021 adalah 106. Sebahagian lagi kita ada sekolah Mat Saleh ada calon M4 tingkatan 5, M4 satu-satunya sekolah di daerah Randau yang kita ada calon M4 yang mana silibusnya berlainan, mata pelajaran SPM dia berlainan, exam dia berlainan, format dia berlainan. Itu kita tidak masukkan dalam data head count kali ini sebab itu
atas nasihat SUSPM juga dan juga pengetua. Kita ada calon M4 pendidikan Islam seramai 13 orang. Jadi kalau campur dengan 13 orang ada seramai 119. Oke, itu saja makluman dari SMK Mat Saleh. Harap maklum Tuan Kayu. Terima kasih. Oh, jadi maknanya yang ini nanti tidak masuk dalam bandingkan dalam yang SPM punya, yang negeri punya? Ya, saya tidak masukkan untuk calon M4. Kamu yang paling pandai gitu? Karena tanya juga nanti. Oke, calon M4 ini adalah lebih kepada subjek yang lebih kepada amali. Jadi murid yang diambil adalah yang paling belakang. Jadi sebab dia punya silibus pun ada diambil daripada tajuk-tajuk menengah rendah dan juga sekolah rendah. Jadi memang dia punya silibus agak mudah sedikit, tetapi untuk memberi kefahaman kepada pelajar-pelajar M4 ini ada cabaran dia tersendiri lah, tidak seperti aliran perdana. Oh, oke. Siapa yang ngajar? Yang ini M4 nih? Oke, kalau untuk tingkatan 4 Ustazah Wida, tingkatan 5 Ustazah Aida. Jadi kita ada masalah jadi Ustaz, jadi kita kalau boleh Mat Saleh mohon penambahan guru GPI untuk menampung bebanan tugas sebab Mat Saleh ada M4 kan. Oke, harap maklum. Oh, itu saya tidak tahu ya. Dia ada penambahan guru di situ. Kalau impak dia kelas kapan, Bi? Dia bermula tingkatan 1 kah? Impak. Tidak, dia bermula daripada tingkatan 4. Oh, dipilih oleh 4 dan 5 sahaja. Apa beza dengan yang itu pendidikan khas? Dia kah? Beza dia? Oh, pendidikan khas yang ya betul-betul. Yang M4 nih dia normal, murid biasa. Cuma orang punya silibus lebih mudah daripada perdana. Oh, itu mau kasih. M4 nih maksudnya ya aliran kemahiran. Dia lebih kepada aliran kemahiran yang lebih kepada project-project macam tanaman, pelihara ayam, ikan dan sebagainya. Oh, itu tidak masalah. Patulah sedikit saya nampak hari ini. Macam banyak lah itu lohan. 119. Oke. Di 100 lebih kurang macam SMG Kundasang juga lah pada punya jumlah nih kalau begini. Ya, lebih kurang. Coba dia berbeza sedikit lah dia punya kerja aliran kerja lah. Okay. Akan nanti bagi tahu dengan pengetua lah, nanti pengetua kasih syorkan dalam syarat pengurusan kan? Pengetua maklum, ya. Pengetua maklum sudah tuh. Dia macam dia punya cadangan kasih maklum juga dengan Ustadz Suhaili. Tapi pendidikan Islam jaga subjek lain tidak kah? Yang impak nih, guru lain kah ada? Dia 6 subjek saja semua teras, termasuk BM, sejarah, bahasa Inggris, sains. Ini adalah beda kan, bedaan. Yang bahagian 6 subjek saja. Alhamdulillah tuh itu masih hidup itu. Saya jurang hidup betul-betul SPM. Oke. Terima kasih atas makluman. Terus nampak sedikit saya bilang. Oke, jadi ada yang lain lagi? Saya mau bagi tahu JPN lagi. Sebab mungkin ada sekali lagi kita buat. Karena buat banyak kali juga ini. Misal juga ini yang pendidikan Islam. Sebab kita, walaupun kita sebenarnya naik dalam 2019 dan 2020 ini naik. Dan memang antara yang Ustazah Aida nanti kasih banyak lagi program lah. Kita sama Ustazah Aida. Ustazah Aida itu dia pandang tinggi tuh sama Ranau nih. Sayus SMG Bunda Tuhan pun Ustazah Aida pun ada komen gitu supaya mantap lagi lah dia. Tapi yang lain pun rakan-rakan tolong. Tapi Ranau itu saya 4 deh semuanya. Banyak kan 4-nya. Itu lah. Rakan-rakan? Oke, ada Ustadz. Macam nih, untuk makluman awal lah. SPI negeri akan adakan satu program khusus, yaitu pembelajaran secara StreamYard yang akan dilaksanakan mungkin
1 atau 2 minggu lagi berkenaan dengan pengajaran secara alam maya. Subjek-subjek yang disentuh adalah tingkatan 4 dan tingkatan 5. Nanti ada dia punya makluman lah. Ada makluman dia yang terlibatnya adalah jurulati yang sudah dipilih. Jadi dalam makluman itu Ustazah Saida, saya cuma sampaikan sahajalah, juga mengatakan bahawa salah satu KU kita adalah yang berpotensi adalah Ustaz Suhailin. Okey, sekian, harap maklum. Oh ya, Kak, ada Ustaz Saida ni kan. Ya, bahagia, terima kasih atas makluman. Jadi insyaAllah. Jadi itu semuanya untuk apa itu yang kita ambil isu dan kita bagi kita di ranah ini kan, rakan-rakan kita ambil isu dan kita selesaikan isu. Dan cara selesaikan isu itu kita buat yang apa tuh, walaupun kadang-kadang kan bila kita habiskan silibus awal itu sebenarnya dia daripada rakan-rakan lain dulu tidak setuju tuh, biar betul diulangkan, tapi kita try. Dan alhamdulillah ada ya, terutama saya tengok Sayus apa tuh budak-budak yang habiskan silibus. Terima kasih loh Sayus, datang sana terus saya datangkan menurut ilmu Sayus, alhamdulillah lah. Oke. Dan rakan-rakan semua pun sudah kebanyakan di ranah ini sudah paham. Hal lain kan Ustaz Suhailin? Oke, hal lain sudah nih. Ada yang lain? Oke. Ya, Suran? Ya. Hal lain kan? Ya. Okey, saya ada makluman ya. Boleh dengar? Boleh. Okey, ini bukan tentang muraqabah. Saya nak maklumkan satu makluman, iaitu tentang pelaksanaan program pengukuhan kurikulum pendidikan Islam pemanis, dan saya sudah kongsikan makluman ini di dalam grup. Jadi untuk makluman ustazah semua, penyertaan pelaksanaan bagi mahrajan adab dan nilai bagi kalam Arabi, syair dan juga sajak. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan juga puan-puan, kalam Arabi ini hanya untuk sekolah rendah, syair dan sajak bagi sekolah menengah. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan juga puan-puan, tolong war-warkan kepada semua anak-anak kita di sekolah lah untuk penyertaan syair dan sajak. Jadi terbukalah kepada semua dan saya akan kongsikan syarat-syarat penyertaan itu di dalam grup selepas ini. Jadi untuk makluman, link sudah diberikan juga untuk penyertaan dan kita masih menggunakan sistem DOR. Jadi untuk tarikh akhir penyertaan ini iaitu pada 17 hari bulan Ogos. Jadi biasalah kita akan hantar dalam bentuk rakaman ya. Jadi sebarang pertanyaan bolehlah PM kepada saya ataupun Ustaz Suhailin lah. Jadi saya rasa itu saja. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang lain Ustaz Gilmi? Lama sudah tidak ke sekolah? Ya. Okey, sihat. Oke ya kan. Oke, jadi saya rasa itu saja sebab saya pun ada musyarat lagi nih. Yang terakhir sekali daripada semua rekan-rekan. Kalau tidak nanti saya akan bab ini saya record juga nih, saya letak di dalam dalam sebuah YouTube, nanti rekan-rekan boleh tengoklah apa yang saya ulang balik tentang YouTube tadi itu.